Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дэри ёросысь Козьмас муниципал кылдытэтын сюресъёсты лэсьтонлы туэ 1 миллион 300 сюрс манет коньдон чакламын. Тупатскозы-а сюресъёс, пиналъёсыз школае нуллон маршрут. Ас мылкыдзыя ужаны гуртэ. Дэри ёросысь Совхозный черкогуртын пӧртэм ӧръёсъя 10 пала егит ӧнерчиос тыршо. Егит мылкыд интыысь улонэз бергатэ. Удмуртиын лэсьтӥськон ужъёс ӝегазы. Удмуртстат ивортэмъя, кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, туэ ог 10 процентлы ӧжытгес корка уж ӝутэмын. Куинь толэзь ӵоже шаерамы 2300-лэсь ятыргес квартираос лэсьтэмын. Со ог 136 сюрс квадрат метр луэ. Со сяна, 190 интылы нылпи сад йылаз-пумаз вуттэмын. Озьы лэсьтӥськон ужъёслэн мынэмзыя Удмуртия Приволжск федерал округын укмысэтӥ интые кылиз. Элькунмылэсь уродгес ужало Киров, Пенза, Оренбург улосъёсын, Мордовиын но Марий Элын гинэ. Гурт удысысь. Элькунысь гурт предприятиосын азьланьтӥське тулыс бусы ужъёслы дасяськон. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ шаерамыя 90 процент палаез тракторъёс, гырон, кизён но мукет гурт техника тупатъямын-выльдэмын. Бусы потытозь возёсъёс тыршо на удалтытӥсь сылалъёс басьтыны, кидысъёслэсь ӟечлыксэс умойгес каро. Вотка ёросысь «Мир» возёсын техниказэс тупатъян йылпумъяськиз шуыны луэ ни. Ваньмыз чакламын но лэсьтэмын. Кидысъёссы 100 процентэз ик вылӥ ӟечлыкен. Возёс соосты ачиз дася. Туэ тулыс 1500 гектар вылэ тысё но пуртэсо культураосты кизёзы. Бӧрысьгес 800 гектарлэсь трос кукуруза, ог 200 гектар тари но рапс кизьыны чакламын на. Удалтытӥсь сылалъёс тырмыт басьтэмын. Милемлы кулэ 350 тонна удобрение. Али дасямын ини, ваемын 220 тонна. Ну, остальноез на днях ваемын луоз. Уксё перечислить каремын ини солы. Постепенно Менделеевскысь нулло. 1-тӥ куартолэзьысен шаерысьтымы гуртоос пудозэс вандыны быгато асьсэлэсь сӥльды гинэ. Вузаны поттон понна нимысьтыз чаклам интыын гинэ пудоез вандыны яра. Озьы куре таможня сярысь регламент. Выльдӥськонъёс нимаз адямиослы гинэ ӧвӧл, бадӟым предприятиос азе но чурытэсь куронъёс пуктэ. Туннэ шаерамы 44 пӧртэм интыосын пудоосты вандо. Котькудаз отчы адямиос вазиськыны но улэпкын пудозэс вузаны быгато. Нош гуртазы вандэм пудозэс базарын вузаны уз быгатэ ни. Техрегламент ужаны кутскемен гуртоос ыштонъёс лыдъялозы. Уго котькуд вандэм пудолэн дуныз 1500 манетлы дуногес усёз. Секыт луоз асьме калыкъёсмы, кулэ луоз татчы нуыны пудо животъёссэ, собере гинэ нуыны на рынок вузаны. Дэри ёросысь Козьмас муниципал кылдытэтын сюресъёсты лэсьтыны но возёлны туэ 1 миллион 300 сюрс манет коньдон чакламын. Вуоз-а со уксё Вуж Козьмасын улӥсьёс доры но тупатозы-а пиналъёсыз школае нуллон маршрутэз, та юанъёслы валэктон утчаз милям съёмочной группамы. Дэри потэмен Вуж Козьмасысь Ольга Анисимовалэн машинаеныз азбарозь вуэмез уг луы. Шор урамзылэн одӥг люкетэз мынон-ветлонын бадӟымесь могӟетъёс кылдытэ. Бадӟым кунчиё резина сапегъёстэк сюресэз ортчыны уг луы. Автомашинаосын ворттылӥсьёс корт валъёссэс ульчалэн пумаз келляно луо. Уйин 40 пала машинаос асьсэ понна кӧло. Соин ӵош йыртэман учыръёс но пумиськыло. Ольга Анисимовалэсь, кылсярысь, алигес машиназэ мырӟытыса кельтӥллям. Кытысь шӧдо табере, ГАИ-осты вызватӥ но, а малы пе кельтӥськоды татчы машинаостэс? Мон шуисько, пыроды-а тӥни та сюресэ, тӥ уд пыре шуисько сюресэ. Деваться, шуисько, милемлы некуда, тани татчы келяськом тазьы машинаосмес тани. Уйин но потаськом калтыны, учкыны, мар луоз милям машинаен, мар карозы сое. Сюреслэн та люкетаз вузкарисьёс но пырыны уг дӥсьто. Гуртын магазинзы ӧвӧлэн калык басьяськыны Дэри коласа ветлэ. Та сюресэз озьы ик ортчылоно луэ нылпи садэ но школае мыныку. Всё-таки вань энергиме сёто татчы, чтоб тани та участокез лэсьтыны. Туэ миллион, наверно, кулэ луоз татчы, если не больше. Таиз бырем сюрес Выль Козьмас гуртысь. Татӥ ортче пиналъёсыз школае нуллон маршрут. Солэн ӟечлыкез пумысен анай-атайёс одӥг пол гинэ ӧз ӝожтылӥське ни. Шугъяськонъёс кылдытэ со гурт предприятилэн техникаезлы но. Тулыс но, сӥзьыл но уг янэт. Огъя шуг, секыт ветлыны. Соберезэ. Ну, гужемзэ но золгес зоре ке, дак туж урод. Котьмар нуллӥськом. Силос но, зерно но. Что рама но чиге, рессораос но чиго. Машинаен ворттылӥсьёслы ӵошкыт сюрес лэсьтэмзэс кема возьмано уз луы ини. Музъем касамен татын ужъёс кутскозы. Тани чуть-чуть ещё отӥ куасьмиз на ке, грейдер возём, выравнивать том всё равно. И, то есть сӥзьыл шока гужем ини учком, маин покрывать том. Но оскон вань, ведь? Оскон вань, да. Козьмас муниципал кылдытэтын гуртъёстӥ сюрес лэсьтонлы но возёнлы 1 миллион 300 сюрс манет коньдон висъямын. Со пӧлысь 150 сюрсэз кутӥськоз сюресъёслы паспорт лэсьтыны. Юрттэтлы вазиськоно луоз палэнэ но. Асьсэ кужыменызы ныпъет вормонтэм. Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тулыслы урод луэм сюресъёс шаерысьтымы тросэзлы муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёслы бадӟым сюлмаськон ваё. Оскон интыосын выль кылдэм сюрес фондъёслы. Отчы уксё люкаськиз ке, тупатъян-лэсьтон ужъёсты асьсэ кужымен но радъяны быгатозы, оско поселениослэн кивалтӥсьёссы. Тол. Лымыё вал но, кезьыт ӧй вал, музъем кынмытэк кылиз, и в итоге сюресъёсмы практически везде марым, гуртъёсын быремын. Али туннэ нуналын тани везде уже колеяос потэмын ай, со ай лымы бырыкулы муресь колеяос луозы. Туэ учкемын коньдэт содержать карыны сюресъёсты. Отысь юри кельтӥмы уксё, басьтӥм вылысь шебень. Ижкарын школаез ньыльлы но витьлы йылпумъясьёсты азьвыл сямен ик зарни но азвесь медальёсын пусйылозы. Азвесь медален пусъён сярысь ужкагазэз юнматӥзы Кар Думаысь депутатъёс туннэ ортчем сессиязы. Дышетсконниез витьлы йылпумъясьёс элькунмылэсь зарни медаль басьтозы. Тодады вайытом, та арысен Россиын выпускникъёсты медален пусъён дугдытэмын. 11-тӥ классэз йылпумъясьёслэн экзаменъёссы кутскозы 26-тӥ куартолэзе. Нырысетӥ экзамензы география но литература предметъёсъя луоз. 29-тӥ куартолэзе ӟуч кылъя огъякун экзамен сётозы, нош 5-тӥ инвожое математикая. Кӧня нылъёс но пиос зарни но азвесь медален школазэс йылпумъялозы, тодмо луоз ни инвожо толэзь шорын. Ас мылкыдзыя ужаны гуртэ. Дэри ёросысь Совхозный черкогуртын пӧртэм ӧръёсъя 10 пала егит ӧнерчиос тыршо. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Ольга Кендерева вазь ӵукна ик уж дураз дыртэ. Со совхозный культура юртысь лулчеберетъя кивалтӥсь. Нылкышноосын ӵош ансамбле ветлэ, кырӟанъёс быръе, пиналъёсын пӧртэм эктонъёсты дышетэ. Со сяна покчиосты крезьгурез валаны дышетэ. Университетысь журналистика факультетэз йылпумъям бераз ас дышетскем ӧрезъя ужаны ӧз мыны, сюлэмез культура удысэ кыскиз. Мыным пичи дырысен ик кельше вал ветлыны, выступатьтыса. Пичи дырысеным ик монэ котькудӥз адями косэ вал султыны пукон вылэ, мон верасько вал кылбур, кырӟасько вал, ветлӥсько ас гуртысьтым мукет деревняысь, та мукет деревняе пӧрме автобусэн, сюрес дурын сылӥсько но, мыным со нокыӵе но уг поты, нокыӵе шуг-секыт но уг лу. Мыным со вот мон пыӵамын та культураен, та кырӟанэн, та уженым. Таиз совхозный шоръёзо школа. Туннэ татын 250 пала пиналъёс тодон-валан басьто. Туэ дышетсконние кык егит ӧнерчиос лыктӥзы: историен но физикаен дышетӥсьёс. Коллективмы туж умой, кельше, туж опытный дышетӥсьёс юртто милем усьтыны выль сюресъёс, пӧртэм конкурсъёсы пыриськыны тыршиськом, яке ми юрттӥськом опытныйёсызлы, соос милем юртто. Малы ке шуоно, соослэн туж трос ини тодон-валанъёсыз, а ми только кутскиськом. Совхозный черкогуртын туннэ 10 пала егит ӧнерчиос ужало. Вань соос гурт удысын но. Туэ татчы егит зоотехникъёс вуизы. Ужась профессиосмы огез тырмо, а так специалистъёс ласянь, мон малпасько, милям решатьтӥське. Егит специалистъёслэн, соослэн егит визьзы но, егит малпанъёссы, и кин вань ужась специалистъёсын, соос ӵош одӥг уж лэсьтӥзы ке, соослэн обязательно визь-ваньмыз должен пӧрмыны. Туннэ нуналлы совхозный черкогуртын эшшо одӥг егит ӧнерчиез возьмало. Медпунктазы эмчи кулэ. Матысь дыре отысь ужасьёс пенсие потозы ини. Соин ик егит эмчилы совхозноын тужгес но шумпотозы. Гуртэ ужаны «Земский доктор» программае лыктыны луонлык вань. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Час талэсь азьло Ижкарысь шур площадьын эктонъя флешмоб кутскиз. Отчы дунне вылысь пӧртэм выжы калыкъёслэн эктонъёссы возьматӥсько. Ужрадэ пырисько нылпиослэн но егитъёслэн огазеяськонъёссы, вань мылкыд карисьёс. Та ужрад «Весенняя неделя добра» акцилы кутскон сётэ, со одӥг арня кыстӥськоз. Ӟеч уж лэсьтон мылкыдэз котькытын усьтыны луэ, шуо акциез радъясьёс. Котырез чылкытатон, кылсярысь, со кармез чебергес карон сярысь сюлмаськон. Нош огъя акци радын трос ужъёс быдэстэмын луозы. Начар семьяосын будӥсь, секыт югдуре шедем но анай-атайтэк кылем пиналъёслы шудонъёс, книгаос но дӥськут люкалозы. Со сяна ветеранъёслы, огназы улӥсь арлыдоослы, сӧсыръёслы доразы потыса юрттӥськыны чакламын. Ӵуказе Ижкарысь предприятиос но организациос нимаз адямиос субботнике потозы. Ужрадэ пыриськозы город кивалтӥсьёс но. Огъя кар субботник луоз на арня ортчыса, 26-тӥ оштолэзе. Котырез чылкытатон ужъёс радъясько кар администрацилэн пуктэмезъя. Шоркармес чылкытгес адӟемед потэ ке, кияд кут мажес но ӵужон. Предприятиос но организациос та нуналъёсы ужан инты котырзэс, трос этажен юртъёсын улӥсьёс азбаръёссэс, нимаз коркаосын улӥсьёс урамъёссэс утялтозы. Со сяна субботникъёс ортчылозы паркъёсын, ульчаосын. Котырез чылкытатон ужрадъёс кыстӥськозы карлэн нуналозяз. Евровидение асьсэ сямен. 21-тӥ оштолэзе Завьял ёросысь школаын дышетскисьёслэн «Дэриовидение» ӵошатсконзы ортчоз. Туэ со кыкетӥзэ радъяськоз. Нылпиос удмурт, ӟуч но англи кылын кырӟаны быгатэмзэс возьматозы. Казьмашор ёзо школа кылем арын «Дэриовидение» конкурсын «Пичи италмас» номинациын вормиз. Туэ школалэсь данзэ утьыны оскемын Татьяна Колесниковалы. Семьязы удмурт сямен уг верасько ке но, нылаш удмурт кырӟан борды рос-прос басьтӥськиз. Конечно, та уж борды ми туж кышкаса кадь кутским вал, быгатозы-а меда, мылкыдзы луоз-а пиналъёслэн, но пиналъёс туж мылкыдоесь, удмуртсэ но, ӟучсэ но, англи кылын но туж шерчи, етӥз кырӟало. Таяз арня нуналэ Быдӟым нунал, Пасха, нош туннэ православной оскисьёс понна Быдӟым пятница. Выль сӥзёнын гожтэмын: ӵапак та нуналэ Кузё-Инмар Иисус Христос кирос борды кортчогамын вал. Кема курадӟемез бере солэн лулыз потӥз. Черкъёсын солы сӥзем вӧсяськонъёс ортчизы. Кӧснуналысь арнянуналэ выжон уе уно адямиос черкъёсы люкаськозы. Уй шоре Быдӟым нуналлы сӥзем службаос кутскозы. Трос калык дэмен шумпотоз Иисус Христослэн кулэмысь улӟыса султэмезлы. Уно аръёс ӵоже юнмам сям-йылолъя, та нуналлы оскись муртъёс, озьы ик оскисьтэмъёсыз но курегпуз буяло, улӟись тулыс куазьлы шумпото. Таиз ивортон водительёслы. Матысь шутэтскон нуналъёсы сюресъёс вылын патрульно-постовой службаослэн но эвакуаторъёслэн лыдзы йылоз. Со лэсьтӥське черкъёс но соос дорын нуись сюресъёс вылын техника медаз тымиськы шуыса. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос дежурство нуозы кар сьӧр трактъёс вылын но. Праздник нуналъёсы тросэз улосчиосмы храмъёсы яке чыжы-выжыоссы доры мынозы. Полицейскойёс сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёслэсь быдэсъяськемзэс чаклалозы. Со муген ик правилоосты тӥян учыръёсты пусйись камераослэн лыдзы но йылэтэмын луоз. Таин ваньмыз. Профилактика ужъёсын сэрен вордӥськонэ ӵукна иворъёсын сюжетмы эфире уз поты. Учкелэ милемыз 21-тӥ оштолэзе, та вакытэ ик. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр мед ортчозы. Ӟеч луэ.